Voy a hacer una nevera en Craftman y Minecraft, porque también funciona para Minecraft. La que funciona en Craftman funciona en Minecraft. Así que bueno, vamos a necesitar el bloque de base. Por ejemplo, yo lo tengo ahora mismo puesto como césped, bloque de cuarzo, puerta de hierro, una palanca o un botón y un dispensador. Ya no. Siempre se me pone esta denuncia. Esto es para hacer una nevera. Bueno, perdón por eso. Mi hermano otra vez el mismo. Que no sé quién se queda. Entonces lo primero que vamos a colocar es... Espera, ponemos así. Quitamos este. Y ponemos aquí el dispensador o solado. Le ponemos la comida que queramos. Y ahora, truco, para que la puerta se ponga, por ejemplo, porque si lo ponemos así, no se nos pone. Pero hay otra manera muy fácil de hacer. Y es que tienes que ponerte así, te vas a este lugar y lo pones así. Entonces, como vas a tener, por ejemplo, aquí el botón, ¿ves? Entonces, es para esto que primero que luego vamos a meter, por ejemplo, la palanca. Aprieto la palanca y funciona, ¿ves? Pero también, por ejemplo, acá, a ver, déjenme ver, yo lo puedo parar. Y es que sí, puedo poner acá la palanca. Es mejor poner como la palanca escondida. Poner esto acá y que se abra. Bueno, no. Solamente se puede hacer con la palanca. Porque si no, creo que no se vuelve a cerrar. Entonces, ahí está con la palanca. Lo podemos poner aquí. Vamos a ponerle, por ejemplo, vamos a poner comida para que quede más realista. Ah. Ya va. En el dispensador ponemos de comida o lo que queramos. Yo, por ejemplo, puse una tarta. Una tarta, pero... Ok, entonces ya queda así nuestra nevera y bueno. Creo que todo el mundo sabe cómo hacer una nevera en Minecraft. Lo que creo que no todo el mundo sabe, que no es muy inteligente, es la cosa que tipo que puedes abrir así. Que lo tenías que poner tipo así. Y ves, te da la torta. Es el funcionamiento verdadero de esta nevera. Así que hasta que el video y sus usa, no olviden like, suscribiros, activen esa cuenta para recibir notificaciones. Y nos vemos en el próximo video. Chao.